channel joton labsugan YouTube channel lo git phari chungti nu khumna le nai bumte hai ke na thuna do khumbat no kan kisa kisa phum kyang ani no karani ram kena go khumna thuna to bar to kisa misa omno no kisa kisa phumna ang no rana na thu nai di haina sare go ang bere ti ke kisa kisa bono video ti sai no phunu kan no phunu musunga ang na thu ja go joto khumna khum de hinta mi ang na thu ja go ta mai ra gen no phunu musung ja go nai di no ngai cha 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 kyang tabok phatar no khori tongo no talari gena yerbi kyang no phurnai lam kena rogo khumra na chan bar tongka kyang no khorka ken no phurnai ang tabok lamogo Tini sarin blog ke nai tong dia di YouTube channel nai Triprasa ge baya stop no rogomo nimung saide man sadia no binimung ta mongka ala sia khumnai thoke number tongka manai thonai thoke chigon kai bukre haike kur kupur igonai di ale nai thuja goma yang gila mang tongkai ko